Bersiap di kelas panjang belak ada Mas Sinyo dari Banda. Dari Buntara ada Mas Sinyo bersiap di panjang belak. Kembali lagi Anita. Menu di sana mencoba meragukan panjang di kelas build up. Ini paling dur dewe lho ning lor. Kuwi? Oh. Harga sapi. Iki sing rada kene cukup akeh. Oke sing kon macet-macet pinter macet to. Ya kok jangan bengi yo. Oh, panen. Pas cakal sepake beda jenetan lho. Endi ya? Udah biru lho. Hah? Udah biru lho. Oh, kayak itu. Ngambil ini satu ya? Pol. Aku juga. Wah, aman tuku bilang buat. Mari. Rekam dong. Tuh mana kelo-kelo. Well. Kulit tongsis kowe. Ya boy, lolo ya boy. Tengok. Telut rondon dari. Istirahat harga sapi masih berada di bawah. Iki untuk gue separuh enak. Coba menaklukkan Satu spiron. Kamu kan? Selamat kembali lagi untuk harga sapi. Bersiap kembali lagi di sana. Ini dari wlingi. Masih lagi parkir di kelas panjang belak. Langsung ini. Wah, kayak ngoikel ya. Apa? Lacet keren.
mesti. Soalnya melu do cari cari. Akhir kembali lagi di kelas panjang wilayah Airi Bunai. Nomor 2000 Terus Telat, telat.